Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan neukheun lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Iyyakum wal ghibah," jauhi olehmu ghibah. "Fa innal ghibah asyaddu minaz zina," karena bah sungguh ghibah meuupat lebih berat dari zina. "Fa innar rajula qad yazni," karena bah sungguh seseorang kadang-kadang berzina, "wa yatubu," dan taubat ia, "fa yatubullahu alaihi," maka memberi taubat oleh Allah di atasnya. "Wa inna sahibal ghibah la yughfaru lahu hatta ya'fuwa lahu sahibuha." Dan orang yang melakukan upat tidak diampunkan dosanya kecuali sudah dimaafkan oleh orang yang kena upat. Memang dosa lebih besar, jauh lebih besar dosa zina ketimbang dosa upat. Mang teuka le-le, le-le keu jih, hana leubeh tamupat. Tetapi sangat sulit persoalan upat. Pakon? Karena upat han glah dosa meunyoe gohlom ipeumeu'ah lé ureuëng nyan. Meunyoe jih ka tatobat nasuha, zina tobat nasuha, tiep syarat-syarat tobat selesai. Tetapi meunyoe nyoe han selesai meunyoe gohlom ipeumeu'ah. Peumeu'ah nyan pih kon peumeu'ah meukalon, beudari hati. Beugleh até teupeumeu'ah. Bék lé na teupéh até keu geutanyoe. Bék lé na weueh até atau sakét até keu geutanyoe. Hai ladôm ureuëng tayue peumeu'ah, meu'ah keunan peumeu'ah, dosa dong gét, tapi lateh mé-mé mantong. Nyan han glah nyan maya dong. Meunyoe gohlom beutôi-beutôi hatinya ridha. Sikrek tameututoe. Nyoe gohlom beutôi peumeu'ah dari até, nyan han glah, walaupun lidah sudah mengatakan, "Saya maafkan." Pih até hana gleh lom. Nyan han phon dosa. Peue lom tapeugah that, peumeu'ah dosa lôn gét. Meuteupeue tan dosa upat lakée meu'ah. Nyan glah cit. Oh, kali tu lakée meu'ah uroe raya, raya. Nam peugah. Peumeu'ah dosa lôn lahé batin, i ureuëng jih. Ha, gét keuh, wah, na geuteupeue meunan, pih kheun ju kheun. Nyan han glah. Beujeulaih. Ha, keujeuet meunyoe peureulée beutôi-beutôi taneuk peuglah, payah tatanyong, peue that lé lakée meu'ah nyan. Mangat lôn peuglah lé. Peugah lupa droe. Tokeu keudroe pun keu, meunoe-meunoe keu, ka keu lôn peumeu'ah. Beutôi-beutôi pih até geuh juga meumaafkan. Ladôm na ureuëng geupike, asai ka geulakée meu'ah ka glah. Ka. Barô glah bri peumeu'ah. Óh lheueh nyan meu'ah nyan beutrok keudeh lam até bék na lé rasa keucewa. Bukan asal minta maaf. Oh, kok hék deh. Peue lom ban tapeugah, meutamah beungéh, keu meutamah peumeu'ah. Ya kan? Enggak gampang. Ka. Iban teuma na pakat beda meuupat deh. Hah? Pakat-pakat tapi hana iteun ya. Mangat, mangat. Dalam tuleueng tiep mangat tamupat, dalam teumpat mangat puléh stres-stres. Nah, ureueng watèe stres, keusepian that, beutangon teumupat puléh stres. Hai cit meunan jih buet dosa nyan lazat bak rasa peurasaan nafsu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan berkatalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Mathalu man yaghtabun nas kamathali man nasaba manjaniqan, fahuwa yarmi biha yaminan wa shimalan, fahuwa yarmi bihasanatihi kadzalik." Umpama orang yang mengumpat manusia seperti umpama orang yang menegakkan akan manjanik. Manjanik nyoe peue kheun, di peuluru neubatèe raya, lagèe musoh pih neubatèe raya. Ha, neubatèe bubé rumoh keudua. Bubé rumoh. Nyang geupeugah manjanik adalah untuk peuanco musoh atau untuk peuanco bangunan-bangunan. Hantaman jih ngon atra nyan, lagèe ulôn pakai aneuk busu, tapi aneuk busu bubé rumoh. Kheun manjanik. Jadi, lôn peugah teuk, ureueng nyang upat manusia nyan lagèe ureueng peuudép seunjata. Fahuwa yarmi biha yaminan wa shimalan, fahuwa yarmi bihasanatihi kadzalik. Ha. Maka gobnyan ureueng teugak manjanik, ureueng nyang meuupat, nyan peugah geurhom, wie uneuen geurhom. Ha, geurhom gob. Maka ureueng meuupat nyan geupeugah ureueng nyang meulempar orang lain dengan kebaikannya, seperti ureueng nyang peudong manjanik. Peureuté na, tanyoe lheueh tapeu-lakukan macam kebaikan-kebaikan, dudoe tameuupat. Nyan meuupat nyan cok ubena pahala rhom ho laén. Taupat ureueng jih jok pahala keu ureueng jih, pat ureueng jih jok pahala keu ureueng jih. Macam pahala, pahala jak beuet, pahala ileumèe, pahala zikir, kan? Tabagi mandum. Soe-soe nyang leumah tabagi. Bah leumah ureueng nyan ka taupat ureueng nyan, berarti ka tarhom keubaik. Ha, memang geu akai ureueng nyan. Jok-jok kebaikan keu gob. Ha. Meunyoe han sép kebaikan droe, cok dosa, dosa gob, theun-theun dosa gob. Hak gob keuneuk theun seksa lam neuraka, dudoe tatheun lé geutanyoe hana peue na theun, droe teuma syeuruga, cuba jeuet lôn theun mantong neuraka. Pahala lôn cok keudroe. Memang nyang geu. Geujeuet peugah na ureueng jameun, ilôn meunyoe lôn neuk meuupat, geu lôn meuupat ma lôn mantong. Ma lôn meuupat. Keupeue? Geutamong droe lam neuraka, geujok pahala keu ma geutamong syeuruga. Mantong kan? Nyoe kan? Jeuet na ureueng inong pageut akai. Geuupat lakoe meukuboh-kuboh babah. Nyan tanda cinta suami, ya. Bahkan cinta suami, geutamong suami lam syeuruga, geutamong droe lam neuraka. Berarti tanyoe agam galak tu ureueng inong upat tanyoe kan? Na galak ni. Mita ju nyang cara-cara haba nyang peugah di peurumoh. Cet-cet lidah peugah peurumoh. Keupeue neumita nyan? Soe tanggong dosa aku. Ipak lebih-lebih. Cocok na. Tapi hai teuti. Oke, ya? Oh, itu, tapi beuna pakah keunoe pat lom. Keunyan timoh ulèe-ulèe teuh. Ira meunan cit ureueng nyang mita lakoe nyang untuk peutamong syeuruga, geukheun-kheun keudroe nyan. Tameulikot geupat droe. Lôn pakon droe tamong lam syeuruga. Ilôn sép pahala ku. Pane pahala ku? Teungoh di hari lakoe. Man dosa di jameun iba. Dosa ka tanggong geuhnyan. Geuhnyan ho ka, oh, tamong di lam neuraka. Tapi biasa kamoe pat di ureueng nyang toe-toe ngon droe. Ya kan? Biasa makin brat tamu, makin mangat taupat nyan, ureueng keucewa teuh. Ureueng keucewa teuh. Taupat? Pakon keucewa? Na talakée hai bi. Na hana trok. Padahai ureueng nyang ka droe ngon geubi gaji. Pi upat pi. Ada geumita keudroe, hék geumita keudroe, hana geubi, keunong geuupat. Jadi biasa saboh ureueng turi-turi nyang paleng brat. Keuji mita tanyong droeneuh nyang paleng beurigèe geusoe, nyang bak droeneuh ureueng inong paleng beurigèe geuh lakoe. Tagoe geuduek upat lakoe. Mungkin hana-hana beuet, nyang beuet-beuet hana, hana kan. Ya kan? Tagoe upat lakoe. Jadi tanyong, soe mita bu, lakoe, soe bloe bajèe, lakoe. Nyang neupat nyan soe, lakoe cit. Nyang neupeugah brok nyan, lakoe cit. Nyang keucewa keu soe, lakoe cit. Ya. Hai cit biasa di dunia. Maka geupeugah teuk umum balik.